Iziphuma eziqhambuke ezintabeni kuzole nasebukhweni bezinja zishiya abahlali belali eziphantsi kwe-Aphaqaqa bebambongezantsi. Amaza ebelulwatyuza ngamandla akhukhulise nkqu nelenyengane ilitye ukuza endleleni asiphula imithi kwafa nenkitha yemfuyo. Umhlolo into eyenzeke apha esiyibone ngoLwesibini xa kutshona ilanga kwavela into enkulu egqumayo ehlaku lomfula. Ukumila kwayo ibiyinkanyamba xa siyijonga, amanzi ahlane eziqobo namatye ekhukhulisa kwanto. Lo mfula ubugcwele kangangokuba azange siwubone uzala ngolu hlobo ubuzele ngayo. Abantwana besikolo samabanga phantsi Hlophekazi basavaleleke emakhaya ngelixa abasetyhini, abantu abadala nabaphila nokukhubazeka bencediswa ngabahlali ukuwelela ngaphesheya. Ubunzima esihlangabezana nabo kunzima kakhulu. Njengangoku ndibheke ekliniki ndisawumla isuku lam lomanisa umntana, andikwazi uwela apha. Andiyazi noba ndizaphinde ndiweze ngubani kanti ndibuya ngoba ndincedwe ngabatata ngoku ndiwelayo. Asinazo indlela. Uba besinazo indlela ngekukwazeka uba abantwana nabantu abadala ngebekwazi ukuziyela ekliniki. Ikliniki kude, ndiyabona kangange mhlawumbi into engaphanga phezulu kwe-3 hours yonke ukusuka ubheka ikliniki. Asinazo iinqwelo zoba zingathutha abantu abafanele bobheka ezikliniki. Indlela zonakele, asinazo indlela zingenayo apha ezilalini. Lo gandaganda uzama ukulungisa ibhulorho ezimke amacala kuphela khona ukuze abakwa-Eskom abafaka umbane bakwazi ukuqhubeka nomsebenzi. Umbane wona kuxa bekusithiwa sifakelwa iipali zombane ngu-Eskom sizotsho nathi siphume ebumnyameni. Kodwa nantse imoto ka-Eskom istakhile, akusebenzeki, akho nto ihambayo ngenxa yale bridge besisithi yibridge. Asinandawo zakuhamba, abantwana besikolo abakwazi ukuya ezikolweni. Okwangoku kusazawuya igcuntswana labantwana esikolweni eHlophekazi ngelixa umasipala oMbaxa esaphonononga umonakalo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eAphaqaqa eNgcobo.